Ase ngotara Kenya, ase ngotara Kenya, egasi yane ya jua kali ngokora, neng'ete ribaga na inche rero ngotara nde Kenya. Eki abanto bararo baisaransete bagokwana nomomura oyo ominto iga iga Matiang'i. Iga abanto baminto baria bonsi pi koruga iga Gusii batagete gotutukana asinini, intwe tori kobarama. Gaki intwe tore abanto bakorama? Na intwe mbatorama. Na intwe bono eproject yaito tobwate Matiang'i nere naintwe omopresident oito. Ing'irane nyuma asinini ase narenge ecollege America ang'e 2000 omosike Nyachae agacha oo nari arenge korigia obochumi obo obopresident ndengereti naye mwachete koma omwesimigwa. Mogatokwanera, mogatotebia na Kenya yaito emechando ere emenge, obokurumi oboichire, abarai mbari gokora gasi yabo. Mpaka rero naki ekio omosike atagete kogenda iga aria omosike Matiang'i achie goseria obokurumi. Nkomotoma moyo agende asibie Kenya rimo, asibie Kenya rimo rioka. Lakini omosike Matiang'i aye egento tokogotebia tobasa korama onde, naende tobasa koondoka. Intwe nonya tore nyuma yao. Igo togosibia kera egento gusii iga iga na Kenya mpaka kwabeire president. Nyasaye abe agende korora naende togenderete kogosabera ase.